Иштта хила мегар дац иза. Иза нийса дац иза. Я къонахаллий, со ша къонах ву моьттуш, нагахь санна хӀумаш лардеш вара, иза нийса дац. Къонахалла мичахь ю? Пайхамарна тӀаьхьа вазар ю, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамарел чӀогӀа хила воллуш вара хьо. Пайхамарел хьо лакхара хеташ ву хьо. Я хьоьгахь йоцу къонахалла йоцуш ву аьлла хеташ ву хьо пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела ойла е ша хӀун до. Пайхамар хӀун дина хьажа, цуьнан лорах дӀадахьа Ӏамош ма дай вай. Пайхамар хӀун дина хьажа веза, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьаболчара шайн хӀусамнана могуш йоцуш ма-хиллинехь, кхин тергал а ца йой, тӀаккха вайн тахана гуш дерг, вайн гинарг, вайн хезаш дерг ду иза. Цара кхин эцу больнице ца югуш, кхин цуьнан цхьа а гӀуллакх ца дой, и намеренно тхуна гӀуьттаран Ӏотталой, хьагӀ, бӀогӀ, и массо а ма меттах а йоккхий, и эттахь йожа йой, латта йой, и цхьа кхин цхьа а йига а ца югий, эцу йоӀа дас, нанас тӀаккха, Делан шайн йоӀ йолийта дац хьала вахьа, олий и йоӀ тухий ядой больнице югий, цуьнан оьшург дой юха хьаялайо. Иза эхь ду. Иза эхь яцар ду. Эцу кертахь йолуш йолу марнанний, мардений эхь ду уггар хьалха. Эцу хӀусамден эхь ду иза. Цаьрга яхь, юьхь елахьарий, шайн нус, шен зуда, шен тундеги, тунненеги кхочуьйтур яцара цо. Эхь хила еза адамийн. Эхь хила еза. ЧӀогӀа эхь йоцуш бу цхьана. Валлахи, дукха меттигаш ма бу суна, дукха ма а хаза а ма хезна, оцу хӀусамден цхьа грамм оцу хӀусамденца бала боцуш, и хаза нехан сан могуш йоцуш вежна а йолуш, я оцу марнана метта ца йолуш, я марден муххале бала боцуш, цара кхин цхьана метте йига а ца югий, шайн цӀахь болчара ядайо дӀаюгуш. Я ма ду иза, субханаллах. Цхьаболчара олу: «Оха ву ца дуьйна и бераш, оха тхо ца Ӏийна тхуна цхьа больничка лелаш». Вайна хьо ца лелла, Делан къинхетам бу-кх Дала хьо могушалла елла, хьо Дала чекхъяьккхина. ХӀинца хьо ца леллера, хӀара ялийта езаш ю? Я хьалхалера могушалла ю, хӀинцалера зударшкахь? Я ма яц иза. Цундела и къинхетам бац, и ца хилар ду иза. Оцу адамегахь къина и нус ма хилийта а, къема. Адам ма дай охьадиллина. Оцу адамех эхь къа ца хетар иза къинхетам дӀабалар ду. Иза мегар долуш дац. لا تنزع الرحمة إلا من شقي. Дакъазваьллачуьнгара бен Дала къинхетам дӀаоьцур бац аьлла. Хьан къинхетам бацахь, хьо кхеравала везаш ву. Дала соьгара сан даг чуьра къинхетам хьаэцна, хьан къахеташ вац со адамах. Дог лозуш вац со хӀокху адамах. Сан къинхетам мича бахана те, аьлла, ахь ойла ян еза. Дела оьгӀаз вахана те со? Дакъазбевллачарна юкъа воьдуш ву те со? Цундела къинхетам Дала дӀаоьбур ма бац хьуна дакъазваьллачуьнгара бен. Даимана хаа деза, къинхетаме хила везаш ву бусалба стаг. И хьан нус елахь, и хьан марнана елахь, и хьан марда валахь, и хьан вара-да ва, мила валахь бен яц, адамий адамца къинхетам хила безаш бу. А цо и динера, цо важа динера, соьга йистхуьлуш вац, со вистхуьлуш вацара, цо меца ялера, баччера яра, чӀогӀа яра, хӀара дан. И хӀума отдельно хӀумаш ду уьш, муьлххачу адамегахь хуьлуш хӀумаш ду уьш. А хӀинца хӀара адам могуш долуш ду-кх. Адамех къахета а адам далахь. Адамех къа ца хеташ дерг адам дац. Цуьнгара адамалла дӀадаьлла. Адамалла дӀадаьлла. Адам ша шен заводской настройка шен ду-кх, шен цӀена долу адам, Дала ма-кхоллара долу адам, и адам къинхетаме ду. Къиза дац иза. Къизалла езаш дац адам ша, цӀена Дала къинхетам болуш, тӀаккха кӀеда-мерза долуш, Дала иштта шен цӀена, шен фитра иштта кхолламца кхоьллина ду адам. Юха шу тӀехь ша шен бех воккху цо. Шен даг чу хьагӀнаш ши, цабезамаш ши, и оьгӀазвонаш ши, массо а хӀумаш хьалехьадой, лехьадой, лехьадой, хӀара дог дуй, хӀара дог къиза яхьа доккху цо. Цундела иштта хила мегар дац. Даиманна дагадаийта хьайна пайхамар къамел, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара хьадис дагадаийта хьайна: «لا تنزع الرحمة إلا من شقي». Дала къинхетам дӀаоьбур ма бац дакъазбаьллачуьнгара бен. Ма боккха боху буй тӀаккха. Ма боккха боху бу иза. Тахана хьо хӀокхахь къиза валахь, боккха кхерам бу хьуна иза. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бакълуьйш ву-кх вайн элча шен массо а къамелехь. Цундела шен хӀусамнана цуьнан дола дан деза-кх стага. Къонахчо шен хӀусамнана дола дан деза. Иза ненеге ма кхачийта, иза деге ма кхачийта, иза шен ненеге ма кхачийта, нагахь санна и нана хьажа лаьаш яц, и шен нус я цхьа а яха лаьаш яц, Ӏаддича йолччохь. Веллачу гӀа а гӀой, хьайн хӀусамнана муьлххачу лоьра тӀе а йига. Цуьнан оьшуш хила долуш долу дарбалах, цуьнан оьшуш хила долуш долу сомло, цуьнан гӀоле е. Хьан накъост ю-кх иза? Могуш елла хьуна ю иза. Могуш яц а хьуна ю-кх иза, хьан берийн нана а ю иза. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна хьагайтинарг хӀун ду? Шен хӀусамненаца кӀеда-мерза хилар, цуьнан дог лозуш хилар. И могуш йоцуш, цуьнан цхьа хӀума тӀеӀоттаделла хӀума хиллачу хенахь, тӀаккха цуьнан гонахьа валар, цуьнан доӀанаш дар, Деле и ехар, и ду-кх вайн Пайхамар дина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела, кхана Ӏуьйранна, ахь эцу хьайн хӀусамнене цхьа а долу ца до, цхьа а бала бац хьуна, цхьа а внимание яц хьан. Юха и хӀусамнана хьайца дика хила лаьа. Хьо хила цкъа хьалха дика. Со дика а хир ву, аса хӀара шу йоӀ ларйийр ю, аса хьуна долу дийр ду, аса хьуна сий дийр ду, аса хьуна сий лардийр ду, хӀара доккха зудчун дола дан со стаг ву, къонах а ваьлла, ялийна яц ахь? Иштта ялийна ю зуда дуьхьал, иштта ялийна? Ялийнехь ларъе иза. Ялийнехь, айхьа аьллачу хӀуманна тӀехь чекхвала, хьо къонах волахь. Къонах хила веза, ша тӀелаьцна долуш долу хӀума чекхдаккха. Цундела вай юха тӀаккха а баккха тхуна шен хӀусамнан гонахьа вала эхь дац, муххале а, Делан Элчан суннат ду иза, и къонах хилар ду-кх иза, саллаллаху Ӏалайхи. Шен хӀусамнан лоьра тӀе йигар къонах хилар ду-кх. Да, вай, миччалц а, хьадеанарг а, дукха долчу хьолахь нус а, марнанас яд йой, схьа яд йой, иштта марнанас лелош хилар, цо лелаяхь дика ду иза, цо йигахь, ялаяхь, но юьгуш яцахь, ма ялийта ахь хӀусамнана. Ма ялийта ахь хьайн туннениг. Эхь йига. Ахь йига, хьо ву цунна жоп дала дийш верг Аллахьан хьалха. Именно хьо ву. Хьан нана яц, хьан да вац, именно хӀусамда ву. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ханнам ца хилла? Хилли? Кхайкха.